Ара эцчу вахча. Йи. Ага. ЦӀикрой ирзош ду, дуй? ЦӀе юй хьенан, ме хьенан ирзош ду? Къуси Мовли. Къуси Мовли ирзош. Ага. ХӀара пасека йоцчу. Муха бара? Къуси, Къуси дона ши кӀант хилла. Мухьаммад Мовли боху. Мухьаммад Мовли боху. Церан ирзош ду. Дона, уьш жа дона, тхан де дона, вежарий хилла. Къуси, Бахуй. Шу де вежарий хилла, вай? Вайниг а дона, и гӀала дукъ дарий вай де? Цунна дехьа ду дона, вай. Дуй? Сан машен гӀур яран кхуш хьая, и яра еш ма гӀаллера вай. ГӀовдалан некъ. Цхьа кӀезиг, цхьа ши дош алахь сан хӀинца. ГӀовдалан некъ дона чӀогӀа халчу меттехь баьккхина бу. Хаза нехан санна чӀогӀа дона, нахана мелан баьккхина некъ бу, хӀунда аьлча шайла дахар, вахар, хӀо ламанца ма хилли. ТӀаккха кхо-биъ су а тухий дона, на подъём. Йол ерг, кхерг хьалаяккхарш къахьоьгуш хилла. Юха цо шен бахам вложить беш дона некъ баккхийтина шен мелан. ХӀора арш гӀулла дона, арш жий Ӏахар луш дона, тӀулг болчу нисвелчара. Дуьйцу-кх дона, дашо монета а луш дона. Баккхийтина. Бахьар балин белхой буй. Цаьрга баккхийтина бохуш. ТӀаккха им тӀулг болуш меттиг хилира. И. ГӀовдалан некъ аьлла иштта цӀе юкъа цуьнан, и? Дорога жизни, да? Дорога жизни. Нах чӀогӀа хало балаьгна цигахь нах. Я постараюсь перевести на русский язык. Этого человека звали ГӀовдан. Он строил эту дорогу для жителей, для горцев местного населения. Видимо, раньше очень трудно было передвигаться в этих местах. Вот он платил за один арш, ну, это, наверное, около метра, одну золотую монету, видимо, давал. И сейчас мы скоро увидим эту дорогу и на месте поговорим. Где камни были, да? Так, овцу и ягнёнка. Овцу и ягнёнка давал, да? За каждый, да, аршин. За аршин. Следы медведя, да? Да. О, вайн хьалха дӀайоьдуш. Да? Свежий, да? Алло, алло. О, да, охотник видит следы. Ты смотри, когти, смотри, какие. Да. Да. Довольно-таки не маленькая штучка, да? Как человеческие следы. А? Передний лапи из дона. Передний, да? Хьалний йоьдуш дона, передний чу санна дона. Ага. Он уже наши голоса слышит уже, да? Да. Впереди нас медведь идёт. Юй? ХӀокхахь хӀун хилла? ХӀара явно цхьа вышка санна хилла. А? Тани кхузахь цхьа вышка хилча тера ду бензонат. А? Буровой яра. А, буровой бензонат ю. ХӀара Ӏаьржаниг бензонат ю. Гуш ю. Замуровать йина цара. Дера ю, дӀа цара чу йоьттина и Ӏаьржаниг. И Ӏаьржаниг ца гон, это специально бензонат. Ещё очень часто встречаемые растение в горах Чечни, так называемый лопух. Это тоже золото. Это золото Чечни. По-чеченски их называют аӀнаш. Вот он. Смотрите, как он растёт по дороге. Вот он. Кругом, кругом очень много лопуха. И про этот орех тоже мы отдельный разговор у нас будет. Это очень такое, чеченцы вообще его считают святым растением. И эти орехи тоже, у него своеобразные лечебные свойства, о которых мы тоже отдельно поговорим. Ну, этот наш друг, который идёт впереди нас, оставляет нам такие следы. Вот. Не будем говорить вслух. Вот. Да, слякоть сегодня. Дождь, видимо, прошёл. Вот ещё, может быть, ещё пойдёт. Всевышний Аллах, может, пожалеет нас, может, не будет дождя. То мы такие туристы, альпинисты, вечно неподготовленные. На бобах выходим в путешествие, и чего-то не хватает. Сегодня укрытие у нас плохое. Вот этот цветок я хотел снять вам. Вот он тоже часто здесь встречается. Вот, смотрите. А дальше боюсь, там уже следы медведя. Может, он прячется тут от нас. А он, видимо, скорее всего, идёт с детёнышем. А когда он с детёнышем, он, говорят, опасен. Он защищает. Инстинкт защиты действует. Муй бар, хӀара чехка гола алар кхунах. Чехка гола. ЖагӀан гола алар, чехка гола алар. Трактор тӀехь тосуш дона, йоккха аьчка салаз хилар. Аха. Цу тӀехь дона, йоккха хьалутти йол вий, эхьаш хен дона. Цу трактор еда а еш дона, оццул чехка гола ярар дона. ТӀаьхьа тӀетуьттуш. ТӀаьхьа тӀетуьттуш. ХӀаъ. Дера ю хӀара. Бух дона, гӀо дуй цуьнан. ХӀаъ, хӀаъ, хӀаъ. Оцу салаз гӀо. ХӀаъ. Цу тӀе дона, йохкуш дона, томмун дона, зӀе хилар. Чу ца гӀахкира. Тормоз санна. Тормоз санна. ТӀе роге чу кхаьччи, цхьа жиммал дона, трактор эгар йогӀийти, и зӀе дона, хьалха яийти, и хьа а йохкийти, тӀаккха дона. Астагфирулла. Астагфирулла. Ну, хӀинцачул чӀогӀа вон хила хир бу и некъ цу хенахь? Ну, цу ден постоянно тадеш бара. Бабади? Кхузахь бара. Ферманаш ма яра дона. Дояркаш болуш шайн Ӏаш лаьмнашкахь, кӀентий багийначу ара, дилта а дона. И кӀентий багийна агӀо аре гур ю вайн? ХӀа? Гур, генарий гур яц? Генарий гур яц. Цаний коьртий дахча дона гур ю. ХӀа, да, меги, меги. Дай Ӏин метки цаний кон. Юй? Цигара да юй дона. Цаний коьрта Ӏийна, вай дай Ӏийнай. И хӀулкъ. Билт, собанеш, и билт, дӀане агӀор, Нажи-Юрт районе а ма ю билт, и билт яц, и билт той бац, бац. Переход деш дона, аьхка дона, цаний коьрта Ӏаш хилла. Аха. Ай дона, билт охьабоьлхуш. Иштта и билт олуш меттиг ю-кх и тӀаккха. Ю, цигахь шовда иштта шера меттиг шу цигахь. Юй. Юхадоьлхуш Дала мукъ лахь ю. Эцча гӀур ду вай. Юй. Так, на подъём. Уже второй час пешком идём. Чуть-чуть сделали перевал. Устали. Устали. Уже туман.